Drachenfels, germana esprimo la litere signifanta draca roco, estas monteto situanta en Königswinter, occidente de Germanio, restaĵo de praa vulcano, parto de seppinta montaro de la Rejna Valo, germanlingve nomata Siebengebirge. La supro, 321 metroj super la marnivelo, superstaras la riveregon Rejno kaj la domaron de Bonn, iama ĉefurbo de okcidenta Germanio. La Drachenfels certe estas la plej konata el la sep montetoj de la Rejna Valo. Ĝi inspiris poetojn kiel Lordo Byron kaj Heinrich Heine, kaj hodiaŭ ĝi ĉiujare altiras multajn vizitantojn. Kiam vi alvenas per boato aŭ vojo el Bonn, via vido al la monteto estas mirinda. Por multaj homoj el ĉi tiu regiono revidi la Drachenfels post vojaĝo signifas hejmen alveni. Legendo diras che feroza draco logis sur la monteto, semante teruron cae ruinigion, cis ciam cavaliro revenanta de la cruz militoi povis gin venci. Memore pri citiu facto, oni nomis la rocon Draca Roco, Drachenfels. La castelo estas construita en la unua duono de la 12 jarcento, iniziate de la ĉefepiskopo Arnold la unua de Kolonjo, por certigi la securecon de la sudo de sia teritorio. La castelo plurfoje estis pligrandigita kaj plifortigigita dum la jarcentoj kaj administrita de diversaj sinsekvaj posedantoj. En 1634, dum la 30-jara milito, ĝi estis grandparte detruita. Poste la ruinoj de la kastelo kaj la tuta monteto fariĝis ŝtonminejo ĝis 1836, kiam la prusa ŝtato ĝin aĉetis. Por atingi la montan supron estas promenada vojo por bonaj piedirantoj, sed ekde 1883 malgranda dentrela trajno, origine vapora, elektra ekde la jaroj 1950, transportas pasaĝerojn de la malalta stacio en Königswinter ĝis supra Belvidejo kun restoracio, de kie pado kondukas al la ruinoj de la malnova fortikaĵo ĉe la supro de la Drachenfels. Ĝi estas la plej malnova dentrela trajno en Germanio. La trako longas 1 kilometron kaj duono, kun deklivo da 20% kaj intera stacio ĉe la kastelo Drachenburg.
Mese de la Drachenfelsmonto estas konstruita plezuran kastelon ene de nur 2 jaroj, 1882-1884. Ĝi do estas samtempa kun Neuschwanstein, la fama kastelo de Ludovico la Dua el Bavario. Komence ĝi estis privata vilao de la pariza financisto Stefan von Sachter, naskiĝinta en Bonn. Dank al sia riĉeco, li igis barono en 1881 kaj decidis konstrui grandan vilaon sur la Drachenfels. Li volis utiligi la kastelon por akcepti sian junaĝan amatinon, sed ŝi estis morta kaj entombigita fine de la konstruaj laboroj. Stefan von Sachter daŭre vivis en Parizo ĝis sia morto en 1902. Li elspesis pli ol 1.700.000 markojn por kastelo, en kiu li neniam vivis. La ensemblo estas konstruita laŭ la stilo historicista, stilo de la 19. jarcento, adoptinta elektitajn elementojn el ĉiuj historiaj periodoj. Sed malkiel la ekstero, la interno de la konstruaĵo estas ekipita per la plej modernaj teknologioj de la epoko. Kiam Stefan von Sachter mortis, lia nevo heredis la kastelon. Por ĝin profitodonigi, li tiam malfermis ĝin al la publiko, kiu povis viziti ĝin por 2 marko. Por bonvenigi vizitantojn, li entreprenis aranĝojn kaj detruis kelkajn restaĵojn de la malnova kastelo por konstrui en 1904 hotelo-restoracion svis-stilan kaj plurajn akceptejojn en la kelo. Post plurfoja ŝanĝo de posedanto, la konstruaĵo suferis grandajn damaĝojn dum la milito, estis forlasita, prirabita, kadukiĝis. En 1986 ĝi estis enlistigita kiel historia monumento kaj tute restaŭrigita de 1994 ĝis 2011, dank al la subteno de la fonduso Nordrhein-Westfalen. En ira konstruaĵo, Vorburg,
Estas museo pri la historio de natura protektado. Oni ankaŭ vizitas du permanentajn ekspoziciojn, historio de la kastelo kaj stadioj de restaŭrigo. Ça porte non, quand t'as deux amoureux, pas une cause, là non, comment ça s'appelle? Ça porte non. Il y a des vivants. Oui, c'est quelque chose. Non, ça porte non, je suppose, non? C'est l'appartement des amis. Avec un QR code, avoir les explications. Oui, c'est aussi ça. C'était. En fait, c'est déjà innovant pour l'époque. Des jumeaux. Poste, kial ne promeni laŭlonge de la Rejno en Königswinter?